Thank you, Mr. Shakira. What are you saying? I'm not sure your people. Que tal que cupile murujar sawali talibita. Etal hasna wasawat talibita. Itunya tele ngor kita mali. Kesi ebe bagai bari tunya ba kaba bari ba mo hujuma hakisi. Aratun. Mulimo rarata mina lumata na kosi Yesu Kristo. Osanto ule mjimo change padala khala tsora jana karra. Kirkin ntuya ya bino ya khabino kadia karra khosi na huduma karra. Tiya khotso mo ne ko ha pamra huduma karra khosi mo na ba ufika la tetelo kana boye mo na ra ire na kala kale beta mo na ra ba susio mo na huduma karra ba ke ba tsore ile ka thata nya karra khosi mo na huduma karra. Kira ko mjimo ya tsepino ka ke so ba ne ka ba ne ka amen. Ako na rin dito niya, tigit sa bayan, yung kesi kwantas. Nagkikumpare rin yung bigyan mo. Okay, wala ko nakadiwa. Urtilahon sa nagkahon sa silasyo, sa kasunod na beri, kupili ba masarabay sa kesi kwantas. Asito ang bahay so. Ma
Amen. Thank you. Arale bo habisu. Aritilo bala maokwa. Kito kabu kuchanyani. Mione rabo na mulupalong. Lagabato suluni kawansa. Khalo yabone. Kutu hakate mana butiti. Abala kaya na ribakauliwi. Ararate la faka. Huyichi kahababa. Rubala. Polisi hutahale jaka bangi bawasanan suluhelo. Kuni fari dimela kore Jesu kuni aswa aba asuha lepone aba switi mo Jesu mujimu huta aba leruna Runa bari kuni Kone fari dimela kore Jesu kone aswa aba asuha libone baba switi mo Jesu mujimuta balorina kone serisi lobula lang kalifu kola morena kisi Runa bari pulang bari salalang huta hamorena Harikita riraka babarubitsing Onne morena kaisi wata punuha paloko jimong kamukhosi lebalintula moekhele yomogolo leka phala ya mojimo le baswi ba ba swetse mo Keresete ba tla tsoga pele morago ga mo rona ba re setseng re santse re tshela re tla tshulediwa kwa loaping ka maru mmogo le bone go ya go kgatlhantsha morena mme jalo re tla nna le morena ka gale ke gone go motsanyang ka mafoko a rapeleng Modimo mothata yotlhe Modimo moreboloki raitso le gompieko re santse re baya mmele wa motlhanka gago ra mo ntlong ya bogelo a kgomotso ya gago e nne le ruri mo bathong ba gago ka leina la Jesu Keresete amen a moa wa ga mma rona re ba le ka kagiso ra leboga batswadi kone maoko a phitlhao ke tlabe ke letlile gore ba tlo buledisa marona ba tla ema ba tla go moledisa ka thulaganyo e re dirileng go theonyana go tsile gore le buledise pele re be re katela re ka kopanya go katela le go buledisa le tsile go tshelagolwa ke mako jaanong go batla le eme botsadi ntshang sela seo ba eme ka dina ba tlo buledisa ga re dirise mmu ba gaeso ke bona gara e ke etsetseng mmu ga re dirise mmu re rile thulaganyo ara puhing Aku ni musak mula nang tahu senata. Oh, tak. Emang kau dah cakap cakap bangi. Harus berana. Hey
Kasi mula ko katala bagi haraw, kasi mula ko di bagi harawan. Afrika abeso, Hallelujah.
la FIFA.
wa Jesu Naba Dada Obila Motapi wa Jesu Tilalo Lucy.
لذاك يهودا قد هنا كرب Mama,
Tabarele malume aka rebale anga born 06/05/1953, died 8/30/05/2025, buried 08/06/2025. Rest in peace. Babi beritunya betul. Semua lebih beritunya kalau betul. Tatulo ko koking itago idura ke uncle kenyarito takwani tatulo ko laping itago idura ke khawne ba thothe bol saitin khawne ba thothe ke ne musarik ta mutsa kum halate janu har he tsaba khaitu ke jumal khore ke channelo khore re bale bu botselo zomuswi me Olivia na tuntitwa kwani uchutse kadi 06/05/1953 mokan ele mwana wa ntlawa garre sekepe ga tolweme ba tlhotlhe le mosari wa morobe ba tlhotlhe re sekepe ga tolweme ine le mwana wa ga tlhokwani a ba tlhotlhe a molese a khopedi mo khotleng ya ga moriti mokan mosadi wa morobe ba tlhotlhe ele mwana wa ga Muntshise le maditshipi a le hume a mokgethi Antswane a mokgethi mo khotleng ya ga monyimana mme Olivia Tlhokwani o tsenye sekolo se se botana sa kang a fetsa dithuto tsa gagwe ka 1971 o ne a tshela le makgowa a thamileng kereke ya AEC a dira ka diatla mme morago a thapiwa ke ramadirelo a kang brigade e le moapei ka ngwaga wa 1978 di brigade di santse di ikemetse
ya ngwaga 2008 brigade tsa tsewa ke gormente a tswelela ka go bereka o ne a isiwa go ya go berekela fa kgorong gatekeeper kwa a tlogetseng tiro ka bogodi a ntse a bereka teng a tla go nna mo gae a tsweledisa botshelo jwa go lema go rua dinotshi e le dilo dingwe tse a neng a di dira mme Olivia Tlhokwane o ne a sefadiwa ka bana ba supa rre a le mongwe le bomme ba le barataro go tlhokagetse ngwana wa ntlha wa monna go setse bomme ba le barataro o tlogela bana ba lesome le bone basetsana ba lesome 10 le basimane ba le 4 o tlogela monna we wa mme a le mongwe o tlhokagetse a le mongwe go ana ba ga tshogorare go ile ga nna le omission go ile ga ra tlisa sengwe matlho ga go dira lenaneo ka go na le bomonna ba bangwe ba batlhano ba ile gore ba santse ba le teng ba ga rragwe ba go tlhokagetse ha tshwara sentle ba le babedi yo mo kene o le tserre mama bana ke sengwe se ne sa go sega ga go irwa lenaneo botsadi jaanong go na le kitsiso e nngwe ke ya gore baruti ka di 11 ba kopanela ko kerekeng ya AEC ka di 11 ko ka nako ya go herabong ka 9 o'clock ba tla ba na le therisanyo I understand le bomolaodi go se dike so baruti a re iketletseng re tle re kopanele teng go le ko mme ka go le ba gaetsho nna ke sola re ya ka tiro e heletse gone ha ke lebogile fela thata jaanong ke busetsa ko ba ditiro tsa mogao Thank you, Rale Bahamata Maishatiro. Bagaitsuka Hurialo Ketlabekineti Murtimalasha, Hitisa Maliba Baruti, Metare Moraco, Kivikle Mungame, Cosimarite, Kota Orejala Tsogahat. Thank you, Muruti, from Pasabakase, who is Malabo, on behalf of EFB, Gerebo Raprokwani, Rulabohala, Tirisano Moko, Charahano. Ne re dira le lona re sogoetsala thata le re ka moso le ka moso go le gantsi seruti se rata go salela ko morago ba sa rerisiwe mme leno lo re rerisa kana gantsi te re baruti ba sena go etsa tiro yala ba sa tlhola ba lemogiwa ba lebalwa mme re itumetse thata ka re ne re bereka ka teng le lona a modimo a le sogogatse a go modimo a emise loso lo tule ko patapelo ya lona e le le bua kana ke re ngwana wa lona ga na bua a re senno re ka patapelo ke dumela gore go tswelela se re se dira le go diphuthegong gore modimo le senno modimo tswelela o tise kgomotso ke dumela le tota kgomotso e tseneletseng mme ka thapelo kgomotso eo modimo o ka e dira le ba le ritibala dipelo ba itse gore matlhogela teng ga se phelelo modimo o tla nna le lona a le gomotsa ka leina la morena Jesu amen. Ya budimensha bagai tsuka de bitsola ga Jesu Kriste morutung kupile gore ke tsego hatso me kiriana go le nyane bonna ke ja ka le tsele bona re ba malona re kanya Kriste sobuka se sehana se ne se tsile go le latolela ama ruri ba dirle tiro ka botswapelo e bone sengwe le sengwe se ne se diragala nna ke le mongwe wa lelapa la lona I'm well blessed ene morena tla tswelela a le sokagatsa morena tla ema le lona baruti ba me
Malaba morena o buile le nna mabapi le leso a neela tsherololo ya gore a ke a lemogana ha botshelo kana moriti e le botshelo e le an image of your life a bua gore botshelo le leso di tsamaya ga mmogo mme morena o bua selo se le sengwe gore he will bring another dimension e leng gore lefoko la gagwe le tshile go tshela re be re bona le bone baswi ba rona kana baruti le bana baswi matsogo ba sule ba tsoga because it's the last days o tshwanetse go ruatsa lefoko la gagwe ka mantaka ne ke hutaga ke tswa go botlha ga ke a tsena go matong ke a se motho ke mo ite ko ntle mara that time ke tsone ga diragalang gore ke se ka tsena ka eng o mo ke fa le ga ke gore ga go ditse jalo tole mara la o siame re ke re morana o siame o siame ka dinako tsotlhe mme ba gaetsho a re tshepeng Jehova a re moikanye ga gona nako ga rena nako e tšhaile ya go lebela ba bangwe tatsi ya go leba gore kerekeng wa ga se ya modimo keresete o tala kereke ya gagwe go na le selo se bua tshenolelo re le bantse a re se tlhaloganye o bona tlong ha o sa itse tlong modimo o ntse hela yago o segolo mme ha o tshwara kgopo ya toka na wa bolela batho gore modimo mo telele ha o tshwara mogato wa toka na re modimo mo sesane e le tshenolelo e eletswe mme Kristene o tala kereke ya gagwe a re tsholetse matsogo a rona e akaretsa tshegogatso modimo a rona re a go leboga re a go segatsa morena re lebogela mogau wa gago lebogela maatla a gago rra re lebogela batlhanka ba gago ba ba dirisitseng ba ba emeng le lelapa la ratokwane mo selelong se modimo a rona o ntse o leo o ntse o itshupatsa ka tsela e gakgamatsang ke a itse modimo a rona gore ga wa re biletsa gore tlhabisa ditlhong mme raiso motlhanka wa gago ke yona o beile o lemile modimo a rona mme re emetse tsogo ya ka motlhanka wa gago a sa tswa gore re rerele lefoko la gago rara ga re tswa fana modimo rara jaaka o re neetse taolo mo lehatsheng le gona ko legodimo o laotse modimo gore ga re rapela modimo a rona re be re dumela raitso o tla diragatsa se re se bonang gana lefatsheng le gona legodimong se a bogoa rra re golola bolenteng ba gago go elela mo motsheng moa otlhe wa tshenyo wa leso o leka go laola dipelo tsa batho rara ke ganana nawo ke bua maaka a se godimo tsatsi la gompieno ke bua madi a Jesu madi a buang dilo tse di botlhokwa go na le madi a Abele rara ke bua taolo ya molelo wa gago go wela mo motsheng o ka tsela e gakgamatsang ke a ikokobetsa modimo wa me ga re tswa a tshegogatso ya gago o kamele Jehova tuloe e bo e tshele rona motho mongwe le mongwe modimo a rona ya nnilele karolo mo putlhong ye ha tswa ga modimo a gonne mapaki a gonne pholo a gonne maatla a gago a gonne tsosoletso mo dikerekeng tsa bone ka tsela e gakgamatsang ka leina la Jesu Kriste ke a ikokobetsa morena wa me ke bile ke isa thuruso go wena ka leina la Jesu ke a rapela amen.
Make my basic, but me say, go. É, tu não tem ideia,